Nii, Markus Agarmaa ja Hardi Ernits täna Levadia duubliga 1-1 viik. Kas võib rahule jääda? No pigem ei. Okei, Levadia oli päris hea, aga ütleme, ees oleks võinud mängijad nagu seda särtsu oleks võinud rohkem olla, et oleks ära löönud. Pigem see teine poolega oli täielik välja. Oli jah võimalus ja oleks võinud jah. Ründamängu oleks võinud natuke teravam. Alustame sinust, Hardi. Debüüt Värav Velko esindusest, sa oled seda nii kaua oodanud, sul on nii palju häid võimalusi. Küsin ära tobeda küsimusega, tuleb küsida, mis tunne on? Väga mõnus oli, et lüüa sellises tähtsuses mängus Viigi Värav ja fännid olid ka super ja väga mõnus tunne. Ehk et midagi toredat on ikkagi kaasa võtta, et sina lõid Värava ja Viigi punkti saime ju kätte, nii et... Jah, no Levadiaga on sel hooajal olnud üks Viigimäng 2-2, võidumäng 3-2, eks ole. Väravaid arvestavad kõik lüüa. Miks täna nii vähe löödi? Hea küsimus, ma sellele ei oskagi vastata. Sükke võib-olla ilm ka natuke mõjutas, aga mõlemad olid kaitses tublid täna tegelikult. Põhjust on raske leida. Võib-olla jah see, et eelmistes mängus nii palju väravaid löödud, et siis võib-olla taheti, et endale ei lase nii palju ja natuke kaitsesse pandi rohkem jõudu juurde. No meil täna ründest Erki Mõttus puudu, Andervool vigastatud, et kas sealt võib ka mingisuguseid põhjuseid otsida, et võib-olla ei olnud kõik mehed, keda oleks tahtnud kasutada, ei olnud saadaval? Jah, võib-olla Erki oleks andnud head särtsu juurde seal ees, et kas just näiteks kas või teine poole. Ma arvan, et siis see mäng oleks kindlalt kodus olnud. Absoluutselt, jah, kaks väga head mängijat on algkoostöös kuulda siis, jah. Erki lõi hat-tricki Levadia vastu mäng. Jah, ikka, ma arvan, et see andis väikse põksu. No räägime kaitseliinist ka korra. Täna Rasmus Kala oli puudu, Ketron vana noormängija jälle alustas, et meil on löödud siiamaani enne seda mängu oli 19, Levadia oli lasknud endale lüüa 31, ehk siis päris palju. Võib-olla meie ründeliinist ei puudu, aga kaitseliiniga tegelikult üks värav võib-olla ei olegi väga hullu, et lasime endale lüüa. Jah, see üks tuli ka tegelikult ju, ma arvan, meie eksimustega vastane ei pidanud väga palju mõtlema. Mis seal teha, et meil on kiire ründaja, me teadsime, aga see oli siuke 55 olukord, et kas kaitse võidab või ründaja praegu võitis ründaja, seal juba jooksis ründaja lihtsalt mööda. Ei ole midagi lisada vastu. No järgmises voorus Paide linnameeskonna duubel ootab meid. Viimati võitsime neid nende kodus 6-1, enda kodus 2-1. Nüüd nad on toonud endale natukene ründetäiendust välismaalt. Kas võib oodata pigem sükest 6-1 mängu jälle või pigem sükest 2-1 mängu? Ma arvan, et pigem tuleb väga-väga raske mäng, et kindlasti midagi alahinnata ei saa. Lähme kindlasti võitma seda mängu, aga tuleb väga raske võitlus. Jah, et ma arvan, et nüüd, kui nad on juurde lisanud mängijad toonud, siis tuleb kindlasti väga raske võitlus ja tuleb ennast õigesti meelestada selleks mängus. No aga Velko fännid võivad loota, Hardi, et kui sina said punni pealt, et nüüd hakkab tulema ka väravaid või? Jaa, ma arvan küll. Aga super, aitäh teile ja edu järgmiseks vooruks!